di'ak, maluk haree-na'in sira, hamutuk fali ho ha'u Arminda Fonseca. Maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak ekipa misaun observasaun eleitorál husi G7+ to'o ona Guiné-Bissau atu sai observadór direta ba eleisaun prezidensiál no parlamentár ne'ebé sei realiza iha 23 Novembru. Maluk sira, atu hatene informasaun klaru kona-ba atividade saida de'it maka ekipa misaun ne'e sei halo durante iha Guiné-Bissau, ha'u sei lori ita-boot sira mai ita bá rona hamutuk. Loron di'ak ba ita hotu. Ohin loron, ekipa G7+ nia misaun observasaun ba eleisoens iha Guiné-Bissau to'o ona iha Guiné-Bissau. Ohin loron, ami komesa ona ami-nia atividade. Misaun ida-ne'e rasik kompostu husi adjuntu xefe eleitorál husi Ilha Salomão, señora Christine, ne'ebé tuur kedas iha sorin. No mós iha reprezentante husi Komisaun Nasionál Eleisoens São Tomé e Príncipe ne'e, señór Melvin, ne'ebé mak iha ha'u-nia liman loos. No ita-nia diretór jerál STAE husi Timor-Leste, diretór DG Elvino. Oportunidade ba loron ohin nian, ami atu fahe informasaun kona-ba atividade ne'ebé mak ekipa ne'e hala'o ona durante misaun iha Guiné-Bissau. Ohin loron, loron primeiru ba ekipa nia servisu, ami hasoru ona reprezentante husi partidu polítiku sira. No mós ohin loron ami iha priviléjiu hodi bele iha enkontru kortezia ho Prezidente Komisaun Nasionál Eleisoens Guiné-Bissau nian, atu bele rona husi sira kona-ba preparasaun ba eleisaun nian. No mós ohin husi partidu polítiku sira hodi bele hatene mós sira-nia perspetiva kona-ba eleisaun ne'ebé mak atu halo iha domingu agora, dia 23 de novembro de 2025. Aban, ekipa sei bá halo observasaun ba eleisaun antesipada ne'ebé mak halo ho prioridade ba forsa no polísia sira, no mós funsionárius públiku sira ne'ebé mak iha loron eleisaun sira labele bá vota. Aban oportunidade di'ak ba sira para sira bele ezerse sira-nia direitu ba vota. Depois de ne'e sei kontinua observa kampaña husi partidu polítiku sira ne'ebé mak sei halo, no nia loron ikus mak sei bá iha dia 21 hodi 22 de novembru. Atividade boot ne'ebé mak ekipa ne'e sei halo maka iha loron eleisaun, iha domingu, dia 23 de novembro de 2025. Ami sei fahe ami-nia ekipa ba iha grupu tolu, para atu kobre rejiaun tolu ne'ebé mak diferente, hanesan Bissau, Biombo, no mós Oio. Atu nune'e bele asegura ekipa sira hotu halo kobertura hodi observa atividade komesa antes de abertura, to'o prosesu de enserramentu, inklui prosesu de votasaun ne'ebé mak halo. Depois de eleisaun iha domingu dia 23, ekipa sei kontinua nafatin observa prosesu de kontajen ne'ebé mak halo. No ikus liu, dentro de 24 horas i másimu 48 horas, ekipa ou misaun observasaun do eleisoens G7+ nian, ita sei hasai relatóriu preliminár ne'ebé mak ita sei submete no aprezenta ba Prezidente Komisaun Nasionál Eleisoens Guiné-Bissau. No ita sei hamutuk ho observadór internasionál sira seluk hodi aprezenta ita-nia relatóriu. Ida-ne'e mak mais ou menus ami hakarak fahe ba ita hotu atividade ne'ebé mak ami halo ona, no mós atividade sira seluk ne'ebé mak ami sei halo iha loron hirak tuirmai antes kompleta misaun ida-ne'e iha Guiné-Bissau. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak informasaun badak husi ekipa misaun observasaun eleitorál husi G7+ nian. Husi Guiné-Bissau, ha'u Arminda Fonseca, hato'o reportajen.